Bom adet along ke lindun nangpo. Komat asongja, komat abang pusi kopi alam si kaningje ma. Kachari anghoi along kedobom atum kopi alam si kaningje ma, lake lindun nangpo. Lapen itum ningthe nangji, kachesong pen kachiningri pu ke itum ningthe nangji. Non itum kedobom, di, non itum kedobom adet a India adet amat ta areng kelong atum dak ningkan 200 si dak kachari. Koson lo chepejok ke. Non pini tangka paktin along Mahatma Gandhi arjane klang. Di, halaso ahut ko-an ne armu chejeng chejeng kachesong japonlo. Di, monit apran adamlo, adi thik pulo. Penang an amuluk aphan pangrumlo. Halaso ahut to dak India adet angbong sitame, methang khei angbong sitame dak penang si thamke sonthom ke dolo. Seta laso angbong si akemang ke chundetlo. Pini itum jokvanlo. Lasi lun ta lunlo, lun lun dopiklo, kachesong pen kapalong. Kachesong pen si pirthe along pini do-an sita kesung sitame kepajoklo. Non Manipur along halaso Irom Sharmila pu lake kachesong ke kethangklonglo. AFSPA pu aron langno ajoine. Laso aron dotik ahut abangke police army atum ta komatne aphan he risim kangtang ke-or do monit pu tin kok anta abop long. Kitin chotlang lake abop long anta. Ajoine. Laso aron pen ajoine pen abangke Manipur along ke penang ariso nelitum atum ke apran damlo. Mek langno, langno ta bat piklo. Laso aron chokche lake paprai nangji pu Irom Sharmila ta chesonglo. Ningkan 16 an choche birje si chesonglo. Pirthe adang unchuklo. Lason aron langno do ke pirthe adang unchuklo. Lasi laso aron ke do, do, chehang cholo pirthe asor ta lake ni dokte pu pachehang cholo. Non ke laso aron ke paida baru dah. Lasi kachesong pensi kapalong. Lasi ilitum ta, itum adet arlo atok ano jongsi a-Karbi rat inglong aso rat tribal arat atum hang cholo laso aro laso akeche kebe atum amen ke ingthan nangpo pu atok ano chehang rap cholo pulo tangte itum alam kroike jokje. Arju nangkokpo ke di. Oh, anuttin lasi hang prelo pulo tangte kopulo mati. Oh, nohok ta dam angkrak ave. Lam chingki angkrak ave. Noh, konat ma kedam lasi hang juro pulo tangte. Kem nangkok. Lasi itum, ilitum arpu abang lalo, adon tin, abangphutin, arong tin. Ta ilitum pen la keche kebe aso amen ke ingthan nangji pu ke anuttin nangji nangpo. Kacheparjan atum ma, actor ma, actress ma, lunsi atum ma, lunsipi ma, pherangke non, se Karbi atum non, dhormo amei along chari atum non, sai kachotiki monit non, beha bepar chokle monit non, boreng abar sai keklem monit non, itum ko-an ma kedo-an hamphang along kedo-an atum ke la ithe ke chekroi sar chedon sar nangpo, keche kebe aso amen ke ingthan vek nangpo pu dokthip nangpo. Lahelo, ilitum arpu ke. Lang ta iding adore lang masih pon. Gari lo.